Ju ju bekkunore loge hojpana. Ecche mui Facebook sade sade ekkan hub dol video peyong. Ekko bhanteye, sroddheyo bhante, te ekkan hub dol video baneye. Mane se video gan olode Siddhartho jormonar loge loge aro hi utpotti oye, honnano jormo grohon gocchon ekku loge, ekku dine, ekku somoye ai. Te iyen hub durlob, hara suni no pai, endokke je bhante onek iyot hosto gurinei collect gocche. Te mui video bo dol penei, iyot mui mo YouTube channelot share gorongor. Sroddheyo bhanter udije mui ju ju bondona janang. Sroddheyo bhante nangan mui hobor no pang, jehetu ei video bo manje upload guri don. Te senotte mui siyottun download gurinei mui ei ibe aro share gorongor. Ei dol video bo sroddheyo bhante baneye hene mui ta udije ju ju aro bondona janang. Endokken dol video bhantettun aro poredi ami sei pebong, ei ajagan, ei prarthonagan gorong. Te ei video bo tomattun jodi gom lagede oi, toma song somajje loi share guri pariba, jahate tarayo hobor pan. Sadharonoto ami hobor pede bana Siddhartho jormo grohon gocche. Hintu ta loge loge aro hi hi honna honna jormo grohon gocchon ba hi hi oye siyen ami hobor no pei, prai hobor no pei ami siyen. To senotte aja gorong tomar ei video hub gom lagibo. To lamba sugoro no gurinei ejo suni sale sroddheyo bhante desonagan. Namo Tirotanai. Siddhartho jedinne jonmeye, sedinne dinot aro sattan bisoy utponno oye ba jonmo oye. Se moddhe tinjon manuj ar seranotte bishesh bishal sompotti. Se tinjon manuj honna? Ek, Jasodhara, ortat Gopa Devi, jibe Siddharthor mok obo. Te jonmeye sedinne dinot aro jonmeye honna? Saroti Sondok, je Sondoke gora pidit tulinei Siddharthore ei je griho teg gotte siyot bare degoi ebong ei je nogor bhromonot nejeinei sari nimitto dorshon gocchegoi. Ei je Sondoke jonmeye, aro jonmeye honna? Omatto putro Udayi jonmeye. Je Udayi Siddhartho dhyan sadhana gotte oi siyot, te ekbar gorot firi jebatte hoja jiye, kintu Siddhartho firi no eje. Ei se Udayi jonmeye. Aro jonmeye hi? Ei je tar etto jonmeye. Aro jonmeye hi? Ossoraj Kontoke jonmeye, ortat je gorabo pidit udine udi Siddhartho griho teg gocche, ei sigotte Ossoraj Kontok. Aro utpotti oye hi? Mahabodhi brikko utpotti oye, je brikko tole bujine buji Siddhartho Buddho oye, ei se brikkobo utpotti oye. Aro utpotti oye hi? Sarinidhi Kumbho, ortat serbo bor bor dhano hum, ei se Nidhi Kumbho utpotti oye. Toile sindori so, ei je Siddhartho jonmer dinot aro hi hi utpotti oye ebong jonmo oye. Te ekko mohapurush utponno ole magen hi hi aro utponno oi. To iyen khub ekkan janibar bisoy, hobor pebar bisoy. Sadhu, sadhu, sadhu. Hub gom lagilo bhante. Ju ju aro ekbar bondona janang.